Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Tiprasa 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 long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. BJP IPFT phai Bubagra lama phaina phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Chongbari sal sampai phairwrwk, amswkno joining panda wngmani koktwma bo yang yangni kasai tongo. BJP phano wngthun, Tipra Motha phano wngthun, tabuk joining panda wngmani thakplaiya kadi mangpili nukjagwi tongkha TTAADC chongbarino naharwi bwskang toniwi. Abohai kheno yang Hagachora parao aat nukhungni 24 voter Tipra Mothani bana romphailaikha. Tipra Mothani bana romphainairokno lamsogwi naharkha Tipra Mothao Boboranjan Reang sak baithang manjagwi bini twidulmung baino tinino o joining panda khlaijakha. Loan ton rok to lai, emni to choli tong ba. Abo pho mane to bo maso khe pa loan bondo wng tong ra. Chaitro mas ni maya. Abo wng khe are khe na thani abana sa non tiya. Slow hisabe wng pho 30,000 sai ma tongmo bono sa. Are khe intiyo prai khomota kai ang tong sa. Slow hisabe man. Chini ni report no phunukmo khe just operation choli nai nango ari sao na khe doctor khe. Hingke tao khe bong tre waya CT scan khaina di kwtal. Abo khe taha result kaham mai nai. Ari khe ma khe. Abono tao thangye abo report no laiye bono phunuk rano. Kau ma salai khe ha abo. Sa doro khe phaidi ari. Abo je sa je no yak chomano, mane saijo no ma sainjam no. Operation chole khe to prai miya khibo chongnai ni 65,000 lanai ni na kero koila soro. Koila soro le ta khe. Na khomlo rok tena khe swkang bo ang. Aste khacho. Kokri kokri nung la nung la bo. Ang rang mai bo se tong. Bono borok khe mani. O koila soro la so hamya. Kintu abo jonogon je vote rimo tini o pau thangkha. Ang bai chwng IPFT no pal rimaya tao. Abo sorkar bi nini aboni swkang sorkar nai rok khele CPM rok khele pura pongu khe ADC no khomota kwrwi khe kok. ADC ni khomota Bharat ni Songbidhan mote o ADC ni bahut khomota tong. Boroni je Sixth Schedule area no chwng ichha mote chini ha no nuno bokmimo odhikar tong, chini right tong. Mangmi khe village council bai khe power riyamo tong. Nwng Mizoram o, amano Mizoram ro nang ha bokmai o VC bai. Abo VC hama VC ba o Mizoram o. Nang Mizoram khobor ladi. Meghalaya khobor ladi, headman se ba o. Brang pho abodi khe brang khe power mai thuk mai tong, thik thik no. Kintu Tripura o khe chwngno riya mami boroni waisa rok chwngno. Chwng abo hani odhikar mai khe Tripura rajyoni somosto rajyoni je map nang nai di. ADC area se bang. ADC area o se hale tongkho ska tabo. Bo se forest land bang kau se. Are bo hale chini os tong. Tin bage dui bag le ADC se tao. Khe abo tin bage dui bag ma area chini ya o khomota wngkha khe ba. Chwng pa nukthai keha, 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 pa ha porcharang khe me dono. Khe mayu. Chwng bokmayu, kintu bokmaya wngmani karon le Tripura sorkar ni o twi twi wngmani se. ADC hiya ri mung ha phate mse khomota le brang brang ya o se rom rom choi te. Bo khene khe spo CPM no. Purbe pho brang je sorkar chap o ADC gothon momsa msa somoyo nang side si 1984. 1984 sono se ADC gothon. Abo first election o 1985. 1982 o khe Bharat Songbidhan o declare wngkha, 82 82 o khe declare wngkha, Songbidhan o pass khe ha parliament o je Tripura rajyo o tribal rok bai keha reserve autonomous mane autonomy brang no empowerment khenai, brang no powerful khenai, tribal rok no brang ichha mate khe sason khe mani bebosta ekta songstha snamwi boiri ono he o TTADC, Tripura Tribal Area Autonomous District Council. Abo District Council le kehan pho kehan ya chin se. Kintu tini o District Council bisingo no brang tongo. District Council bisingo no ta Nagar Panchayat snam pai tongo. Bisla, bimya ki Bisramganj ta Kanchanpur snamnai. Bo pho District Council ni bisingo se kintu. Ei, bodi khe brang ha si tong, Kumarghat, Panisagar, bibhinno area o Nagar Panchayat snamya chini elaka no komwi ri tongha chini ha. Aboni bai chwng krisok no le pma, ADC bo phai ya khe, Nagar Panchayat rok snam ya khe, chwng tele maha pho chini odhikar kwrwi. Kau sanman pho kwrwi nai Supreme Court thang chwng challenge khe phai ya nai, chwng ha chini ha ma tha. Bodi khe se ta o planning khe tongo Tripura sorkar. Assembly o kok twi saya phas pole sanai Bikas Debbarma Sundima mangni makthang moha buchiya. Nijeni sarthok bai bra moha saraya. Sa sa mane bini basu crore crore rang lutei chamo, abo lutei chamo rang tobon bai bongno arrest khe. Jail se chok henai kau sakha. CBI todonto khe khe bini sompoti check khe khe nwng election bachapo nini pura affidavit bai khe record boyan mario. Aini sompoti aswk tongo, aini bihikni gola chain aswk tongo, aini account o rang aswk tongo, aini sompoti aswk tongo, mario election bacha khe. Abo detail affidavit khe se court o stamp paper o se soi mario, aini bo aswk no wngja haini sompoti. Rang msa lakh tong khe abo msa lakh tong pa mak no. Ha msa kani nini yao porcha o tong abo pa mak no. Bo record boyano bini moha pho kroi chong no ha. Kintu tini o Bikas Debbarma ni sompoti bang. Boroni phaima bo. Pas soi hor soi bai. Tar mane nwng corruption khemo tongo. Ei abo krimo e CBI brang rom mayo. Ang sadharon bro hapo chila mayo. Bole rang mule lutaimo rang se hiye. Are khe bung bebsa tor khemya, bini beton asuk bangya, normal beton bimai di romai, omo bini le wang khle bese gom bang. Proshno phainai le kiri. Ei abon bai krimi sabo sarak ya aboni bro le. Abodi kheno chwngno chwng tribal, tribal bai tribal no chwng bai chwngno thongye, chini uporo kaye, sidai chanai. Abon bai abodi ma rokno chwng vote yani. O CPM rok lagator goribe sorkar, goribe sorkar. Spole sorkar re bukti sorkar re goribe sorkar. Goribe sorkar khe gorib spole doni doni chuk sorkar. Ja se gorib rokno chari ani bo se sorkar le bebosta lani bo se ulta gorib banai kheno. Moha pok chari le kheno mai nani goribe sorkar. Abo abo ma office ani ma rajniti ni ma. Chini thio tongnai bohot ta phainai leader kaham hiye sesakno porichoi rinai. Ang betha khe wana wa. Amo ete bini kok aswk san chongya, aro iphano chongya male. Bong chini ba e kok sanai, bong chini ba e fight khenai, Delhi o phongtho, Supreme Court o phongtho, nini Assembly phongtho, Parliament phongtho, raja no fight khenai chini. Nang sikhna village council election wng yamo, village council election wng yamo 10 bosor ta. Keha pho sorkar bebosta khe, BJP sorkar phaimon se village council election khe. Hingkhe roni je rang phetma, rang metma, protek village o bosoro 60 lakh, 60 lakh, 60 lakh pocket o phainaima rang tongo. Abo chairman rok, member rok resolution ri ri abo rang no khorcho khe member ni gram ni unnoyon bai. Abo rang rok no noi se khe cha tongo. Abo eno chwng sao je sorkar chini bai kau sanai abono se chwng kau palma. Tini BJP arimani nam matro sabka sath sabka bikas ni kau sao. Ekta election bo thai. Village council election no challenge khe se Supreme Court ni order bai se ta June maso wngo. Khe chwng nai di, msu chwngno bugai tong, msu chwngno buka tong. Ar bale kau basa bale onek kisu kau. Chwng bai chwng siyani. Aboni bai no chwng joto no sao, chwng thangha khe tongna. Thangha khe chini voice no chini khorang no chwng crack strong khe na, chwng chini message khe joto thangsa khe tongkhe chwng success. Abo se chini himo, aboni bai chwng raja no pal marnai, raja no chini bai kau sanai, raja no chini bai fight khainai. Bono chwng 100 ma khe ekmatro vote ni maidhyome no chwng ma tongnai. Chini majority ma tongnai, abono chwng bono support khainai. Abo aswkno bisi kau san chwngya, bosi saino ani kok bai rwkha.